Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info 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 One more time, front back and go, come on ready, running and skipping, running and skipping, go lateral, two and two, jambo one side, jambo one side, group of four, come on, you have to be ready, say one name, Kennedy, one two and two, they're ready, Guggenna, Guggenna now, Guggenna, Guggenna, what are you going to do? T carry it now. Still gonna fight no, Guggenna... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.